So all right, wait. So today we are going to make a revisions of the second conditional sentence นะประโยชน์เงื่อนไขแบบที่สองประโยชน์เงื่อนไขแบบที่สองเราจะทำอันนี้ให้เสร็จแล้วก็อันนี้ให้เสร็จเหมือนกัน so as I told you last week there are four different ways of conditional sentences, right? Four different types of conditional sentence. But we are going to focus on the second one นะแบบเงื่อนไขแบบที่สองเราจะโฟกัสตรงนี้ใน the second conditional sentence สิ่งที่เรามโนเพ้อฝันไม่ตรงกับความเป็นจริงในปัจจุบันโอเคไม่ตรงในความเป็นจริงกับปัจจุบันโอเค this one ว่าไงครับครูครับขอรหัสนี่แคปหน้าจอเลยทุกคนแคปหน้าจอส่งในกลุ่มแล้วเดี๋ยวจะถ่ายไปปั๊มนะ okay let's get back if I pass my exam I will drive to work if I will pass my exam if อันนี้แบบที่หนึ่งเนาะเราจะโฟกัสที่แบบที่สอง conditional second conditional sentence สิ่งที่เรามโนเพ้อฝันมันขัดกับความเป็นจริงสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ยากมากเนาะอย่างที่บอกจะต้องมี if และเป็น past simple past simple ในที่นี้หมายถึงจะต้องใช้กริยาช่องที่สองและตามด้วย would และกริยาช่องที่หนึ่งโอเคมันมี condition และมันมี clause ตัวอย่างประโยคเช่นอันนี้นะ if I was rich I would buy 10 houses if I was rich I would buy 10 houses แต่ปกติแล้วตำราส่วนมากเขาจะใช้คำว่า were ส่วนมากเลยนะ if I were rich I would buy 10 houses ถ้าฉันรวยมากๆนะฉันจะซื้อบ้าน10หลังอะไรแบบนี้นะ if I had her number I would call him I would call her คือมันขัดกับความเป็นจริงนะอะไรนะครับอะไรนะนี่คือแบบนี้นะ possibly not true in the future definitely not true in the present เป็นเรื่องที่ไม่จริงในอนาคตและเป็นเรื่องที่ไม่จริงในปัจจุบันด้วยเราพูดเฉยๆเราเป็นสิ่งที่เราอยากมีอยากทำอยากแต่มันทำหรือมีไม่ได้นั่นเองโอเคลองดูตัวอย่าง A กับ B เนาะ went to space cried like a baby นะ cried like a baby เป็นดู went to space อันนี้เป็นช่องที่2 cried like a baby แสดงว่าตรงนี้ต้องใช้คำว่า would เนาะตัวอย่างเช่น if เมื่อกี้ if ต้องตามด้วยอะไร past simple เนาะ if I went to space I would see aliens if I went to space ถ้าฉันไปในอะไร space คืออะไรอวกาศใช่ไหม if I went to space if I went to space I would see aliens ฉันจะเจออะไรฉันจะเจอมนุษย์ต่างดาว would cry like a baby ก็คืออะไรร้องไห้เหมือนกับเด็กif teacher Jew deducted แปลว่าหักคะแนนที่ใช่ไม่ได้หักหรอกเนาะ
I would cry like a baby ซึ่งที่เชื่อในความเป็นจริงแล้วที่เชื่อไม่ได้หักคะแนน If teacher Ju deducted my score I would cry like a baby นี่คือประโยชน์เงื่อนไขแบบที่สองเป็นการมโนเฉยๆ Don't eat junk food unhealthy Turn this into second conditional sentence be late Mr. Strain อันนี้มันเป็น activity เฉยๆนะให้เราเนี่ยเขาเรียกอะไรนะเปลี่ยนจากfirst conditional sentence เป็น second conditional sentence นะครับเดี๋ยวเราจะไปทำในแบบฝึกหัดเนาะนี่คือประโยคคำถามที่ทิเชอร์อยากจะถามพวกเรา What would you do if you won the lottery เราจะทำอะไรถ้าเราถูกลอตเตอรี่ให้เราตอบโดยการใช้ second conditional sentence I would tell nobody because everyone would steal the money from me Okay, I would not tell. No, I would not tell anybody because everyone would steal your money, right? Yeah. Would you give it to me some? 15. 50 baht. Huh? Would you give it some to me? I don't know. I don't know. Okay, next one. I didn't have win the lottery yet. Okay, number 2. What would you do if you found a fat wallet on the street? Bring it to the lost and found. I would ต้องลองตอบเป็นประโยค I would bring it to the lost and found section. I would bring it to lost and found department, right? Would you take it some? No? You're a good person, Napat. Next one. ข้อที่3อันนภัทรลองให้เพื่อนตอบ If you could travel in time where would you go If you could travel in time where would you go ดิฉันเปลี่ยนก็ได้ If you could travel in past time ได้ไหมไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของอดีตเราพูดถึงปัจจุบันและอนาคตเนาะ If you could travel in time where would you go ถ้าเราสามารถเที่ยวได้ตอนนี้เราจะไปเที่ยวไหนได้ไหมแค่ตอบว่า I would go ที่ประเทศหรือที่ไหนก็ตามแต่ได้หมด I would go to Paris. You would go to Paris. You would go to Paris. Next. 1 2 3 If you could be a fruit, what kind of fruit would you be? ถ้าเป็นผลไม้ I be this now. I cannot hear you. If you could be a fruit, what kind of fruit would you be? ได้ไหม If you could be a fruit, what would you be? ถ้าเป็นผลไม้ได้จะเป็นผลไม้ชนิดไหน I would be ก็ใส่ชื่อผลไม้ก็จบเลย I would be a durian I'd be I would be I would be a watermelon. I would be a watermelon นะ I would be a watermelon okay good next what if you had the chance to be anyone else who would you be ถ้านักเรียนสามารถเป็นใครคนใดคนหนึ่งได้บนโลกนี้นักเรียนจะเป็นใครเอาดีๆนะเอาดีๆใครจะเป็นใครแค่ตอบว่า I would be ก็ใส่ชื่อคนนั้นไหนI would be if you could be anyone else in the world who would you be ได้ไหมWho would you be?
For me, I would be Lisa ที่ชื่ออยากเป็น Lisa What about you นักเรียนล่ะอยากเป็นใครมีไหม It would be the What who would you be I would be I would be Mr. Bean. I would I'd be be Mr. JFK. Bean you would be what not I'd be I would be anyone, I guess. I would be what I would be Lego man. I would be a Lego right Doomslayer. huh Lego man, I think. Okay, that's fine. Next one. If you receive $1 million but can't spend it on yourself, what would you do? If you receive $1 million but you can't Donate spend it it to on yourself, I know, teacher, I know. what? Yeah, I know. What would you do? I would donate it to Team C. You would donate to Team. C's. What is that? Charity. To a charity. Okay. Anyone else? มีใครอยากทำอย่างอื่นอีกไหมมีไหม I Mine. would be I would อะไร buy a computer. Buy a mini computer. No you can't spend on yourself you can't spend it on yourself ได้เงิน$1 ล้านแต่เราไม่สามารถใช้ได้เราจะทำอะไร Nat said he would donate to a charity what about you กัญญากรHuh I don't know. You don't know just tell something like I would give to I would call an evac helicopter among us. ใครยกมือเมื่อกี้ชัยนันทร yes I would have order. You would have order what มีเงิน$1 ล้านแต่เราไม่สามารถใช้เงินนั้นได้ให้กับส่วนตัวเราจะใช้เงินนั้นไปกับอะไร I would give to an orphan organization I give it to your กัญญากร yes I would give to my family. You would give to your family so money can goes back to you right Intelligent girl Good next one What would you do if you were stranded on a desert island What would you do if you were stranded on a desert island I know. Yes I know what I would do. What would you do I would call a helicopter. I would call A helicopter. How could you call a helicopter Using military. The military. Using what Nope Phone. Using your phone okay number 8 if you had a superpower how would you use it I If you would have be a- real of the path. You would be what sorry I would be real of the path. I would be what I cannot hear can you speak loudly please I would be real of the path. I would go to the past or what
I would be really the past. I would be really the past ใช่ไหม Yes. What does that mean What does that mean Can you huh Siliton. Yeah What does that mean Like I would be in the past I cannot get it Can you explain what were you saying If I could see the future, I would wait. If I could see the future, I would. No we are still on number 8. question number 6 If I had we a are still on superpower, question Yeah how would you use it reverse time You would reverse your time and and go back to the past, right? and Yes. save the towers. Okay, someone raise hand. Wait, I'm going to check it. Mga กัญญากรเอาให้นัดก่อนเมื่อกี้ของคนนั้นกัญญากร yes If I had a superpower, we protect the world. I would use it to Protect the world. I would use it to protect the world. Yes. Okay, number 9. If you could see, Alena, if you could see a future, if you could see the future, how would you use it? Question number 9. If you could see the future, how would you use it? Anyone? Yes, someone raise his or her hand. Let me check. Kanyakorn again. Yes. I go to tell everyone. I would go to tell everyone. I would tell everyone. You tell everyone's future, right? All right, that's good job. Next one. What would you do? Question number 10. What would you do if you only had one day to live? Kabangares. What would you do? Eat pizza. You would eat pizza. That's a, Really? That's maybe all donate my life savings to charity. Yeah, you would donate your stuff to the charity, right? You're a good boy. Next ถัดไป ข้อที่ 11 If you were the leader of your country like Lung Tu, what would you change? Huh? What would you change? Do you understand these questions? เข้าใจคำถามไหมเราจะทำอะไรอันนี้ข้ามก่อนนะเสี่ยงเกิน Number 12 If you had 3 wishes what would you wish for? I wish for I would wish for had the ability to travel in time. I wish for the ability to travel in time. Second one. Ability to Ability what? ability to code a game.
All right, and last one. The ability to be a successful businessman. Oh, the ability of being a successful businessman, right? Great. เมื่อกี้ใครยกมือ Ding. Who's that?พยากรณ์ yes. If you had three wishes, what would you wish for? I wish my family and I immortal. I would wish. Family and I never I die. would wish. I would wish I would wish family For- and I never die. being immortal, right? Amata. This is the first one. What about the Yes. second? ข้อที่สอง The second, I wish I have I many would money. I would wish I would wish for have For? for having a lot of money. a lot of money. And your third wish, what is that? And I Would wish for would wish for go to travel. going to travel where? In Korea. In Korea, South Korea or North Korea? Not Korea. Okay, good. Number 13. Number 13. Number 13 คืออะไรเอ่ย มีสองคนนี้แหละที่กำลังแข่งขันกันอยู่ Among us, among I think among. If it was snowing right now, what would you be doing? Eat the snow. If it was would make a snowing right snowman. now, what would you be doing? I would. What not? I would. I would make a I snowman. would eat. I would eat the snow. I would eat the snow. It's so delicious. You wanna taste the snow how it tastes, right? What about กัญญากร If was a snowing, I would go to sleep on a snowing. You would sleep on a snow. Okay, Yes. that must be very freezing. Right? It's gonna be freezing. Your body gonna be frozen. คนอื่นๆมีไหม If you wake up If and I wake up it's in 1969, yes, I do what would you do? if I would do I would For me, I would check around, like I would watch wander the moon around and landing see in 4K. how the people was. What is that? I would watch the moon landing in 4K 60 FPS. Okay, that's interesting. คนอื่นมีไหม นี่คือใครมาคิดตึงมาคิดตึงอยู่ไหนใครอยากตึงใครตึงเมื่อกี้ตึงกัญญากร yes I would going to ride a horse. I would go riding a horse or I would ride a horse ทำไมต้องขี่ม้า เพราะว่าสมัยก่อนมีแต่คนขี่ม้าไง โอเค นี่คือรูปแบบประโยคแบบที่สองเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้แต่เราอยากให้มันเราแค่หวังเฉยๆว่าอยากให้มันเกิดอยากให้มันนู่นนี่นั่นแต่ it contrasts the fact in the present or in the future okay it contrasts your reality all right moving on to the next one this one ทำให้เสร็จอันนี้ fill in the
using second condition Teacher, what is the file? conditional sentence exercise. Its result. Teacher, what is the no? file? What is the file? Where or what? Where is the file? I didn't send to anybody. I just want you to see here and answer me by speaking อย่างเดียวเนาะดู number 1 to number 5ให้นักเรียนทำประโยคเหล่านี้เป็นรูปแบบประโยครูปแบบประโยค conditional sentence แบบที่2นะแล้วที่เชื่อจะถามแล้วก็ให้ตอบโดยการพูดเฉยๆ if it was river Sarah would buy a cat coat if Jack had ลองทำดูใช้เวลาให้เวลา1 นาทีเอาอย่างนี้ก็ได้เอายกมือเอาคนละข้อที่เชื่อบวกในนี้กี่คะแนนดี2 คะแนนคนแรกไหนและคนแรกไม่มีคนยกที่เชื่อบวก2 คะแนนกัญญากรและคนหนึ่งคนที่2ผิดถูกไม่ว่ากันบอกแล้วผิดก็ยังได้คะแนนกัญญากรและคนหนึ่งมีอีกไหมติ๊กตอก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 เอากัญญากรก่อนกัญญากรเอาข้อที่1ดิฉันยกตัวอย่างข้อที่1ก่อนนะ if I were นี่รูปภาพที่1นะดูรูปภาพที่1รูปภาพที่1คือข้อที่1เนาะ if I were the Browns แปลว่าอะไร if I were the Browns comma I would let the dog sit at the table ถ้าฉันเป็นครอบครัวของ Browns ฉันจะให้สุนัขนี้อะไรเอ่ย sit at the table ก็คือมานั่งร่วมกินข้าวที่โต๊ะด้วยกันโอเคไหมข้อที่2คือรูปนี้ใช่หรือไม่กัญญากรลองทำให้ทิเชอร์ดูหน่อย if it ตอนนี้ฝนมันตกอยู่ if it was sunny โอเค sunny แล้วก็ comma เข้ามาแล้ว John would stay at home stay at home เก่งมากถูกต้องคนอื่นมีไหมคนอื่นมีไหมครับให้ยกมืออีกรอบหนึ่งนับ1 ถึง 5ถ้าไม่มีเราเลิกคลาสเลย5 4 3 2
ครูค้างไหมอ่ะ ครูค้างหรือเปล่าคะใช่ครูค้าง นึกว่าเขาค้างกันเดียวขนมใช่ไหม แล้วก็มีคนออกไปเทียบเลย Do you guys play team Fortress 2? No? Okay. อ่ะกูออกเหรอ ครูหลุดไปแล้ว And do you guys play team Fortress 2? มันหมดเวลาแล้วหรือเปล่าอ่ะหรือว่าหลุดเฉยๆหรือที่เชื่อหลุด ว้าวนี่ ไม่รู้เหมือนกันเด็กเขายังเล่นโทรศัพท์ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เขาไม่รู้ เขาไม่รู้เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน มีใครเล่นทีม Fortress 2มั้ย ไม่อ่ะเขาเล่นวอลเลน ไอ้เดือน เขาไม่รู้แต่ว่าคลิปมันบันทึกอยู่นะ เขาก็ไม่รู้แต่เขาจะอยู่นิ่ง เองด้วยอ่ะคุณมาแล้วแต่ที่เชื่อหลุดแล้วตอนนี้ก็ค้างอยู่ที่จัดหน้าผากแล้วก็ ขอค้าง ไปเลยที่จะให้ไปแล้วเมื่อกี้ อ้าว อ้าวเหรอ อ้าวแล้ว แล้วครูพูดอะไรอะเมื่อกี้ครูค้างอยู่เล เมื่อย กี้คือค้าง โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับที่จะให้ไปแล้ว ถูกได้ที่เชื่องง